Silapha namhlanje sivuyisana nolusuku liWorld Food Day, usuku okuvuyiswana kulizwe lonke emhlabathini apho kuthethwa ngezinto ezingqamenene nenutrition, into ehluthisayo, esondlo esenzekayo uba abantwana, abantu abadala bakwazi ukondleka ukuze kuncipheke ukugula. Siphinde sibe lapha selisebe lophuhliso lwamaphandle nezolimo, sithetha ngokuba ready ukulima. Lixesha lethu elixesha lokuba kuqaliswe ulimo. Sithi bethunana makungenwe ezintsimini, siphakamisa ukulima. Silelisebe ke si contribute about 80 million to le program ye food security cropping programs, where silima imimbona, isoya beans, isogam gebelele apha eEastern Cape. Mesele ukulima ihectare about 22,000 and more. So siphakamisile ke eliphulo lokujongana nabantu abafazi abazokwazi ukuba babe ligalelo apha elimeni kunye ne-youth. Sincedisana ke nezi-partners. Yiyo ke le nto sithi masibe lapha namhlanje kuphithizela nele mashini izivayo zingqolayo ne-drones, sibonakalisa ukulima, iintlobo zokulima nemashinari yokulima ekhoyo ngeli xesha ukuze sibe yi-part of the 4IR Industrial Revolution. Sithi ke kumafama sikhwaza ikhwelo, sicela ujoyinwa, sicela siye emasimini, siza kuphelisa indlala e-Eastern Cape.